Twiprasa Dophani khuk rwbaio kerang kothomani bisingtwi sajak tongo Twiprasa hawo Bubagra Trilochon tei Buma Twipra hani Isirima Hirabotini jorao puila Kharchi Mwtai khwlaijago hwnwi Isirima Hirabotino puila Bubagra nukhungo Kharchi Mwtai no tisainai Kharchi Mwtai Bubagra nukhungni Mwtai hwnjak phano ulo abo hani hamkai luko hamkani bagwi hani lukro bisho wasia Kharchi Mwtai rani chengkha Bubagra subrai eba Trilochoni simi bishibrumno Kharchi Ter khwlaijagi phaimani tabusu jora palajagni tongkho Pia tong khwlaijago bunen tofani bororoni ya phawo kalaye Kharchi Mwtai rumu palaimung khwlaijagi thangka tabo Twiprasa wanjoi juto tofani borono Kharchi Tero thango palayo tei hase hapangni bakhalti bishibrumno palajago Mia Mwtai yakung sumong gati naimung paye tini phungo tui khongmungni bisingtwi 2020 bisini Kharchi Ter Chengwi Rwjakha kasam agli khwai puro Bubagra nukhungni Mwtai Kharchi Raida Kerong Rakhogwi saidra timao tui katharo tui tukui musuwo tui katharo khogwi teisa Mwtai nogo kipile Kharchi Mwtai irumung Chengwi Rwjakha miani simi chontai te garemro Kharchi Mwtai sammo tui pailaya osai okra chontani yaktino Kharchi Mwtai Chengwi Rwjakha Sajago ama peji engmane salchi mani ulo Kharchi Ter palajago bisibrumno khorok sai haste tei phatani lukro Kharchi Tero kuthumo phia taklai COVID-19 ni bagi social distance narbino Kharchi Ter palajagnai hunai hapone bakhate sakalam Rwjakha bisichi umorni kisa tei bisi dokchi ba umorni gobang bororo Kharchi Mwtai Ter nokhlawo mahabya mask thumane nangnai mutani tei tei malmata thare Mwtai rumung engla Bubagra Trilochon amone sime Kharchi Mwtai rwjagi phaimani misi pon tok takhum thari phia 2020 bishibo COVID-19 ni bagi malmata tharmung koroi tui katharna mung koroi agini Kharchi Mwtai rumung bai taklai 2020 bisini Kharchi Mwtai rumung phelai mungo tam tong ne sungai osai okra chontai saka 아이도 바꾸라서로 바꾸라서로 온따노 어깨고 땅라이테 아마 롱다운나 다들 거더네 이거까지 땅라이가 kai 마탈리아 땅 얼마 그냥 땅라이에 떡티를 주는 거 말을라 아이들 본 거라 그래 이거 땅라이 진짜 뭔가 Nggak contoh agi siri-siri Bubagra amon simina hake pun to khwlaijago chung rathore jane nukhung hamkrani baga ke ba sa hamkrani baga ahake rathore phaijan phia takre bison nujiri abai bisibin khlai famani ke ba baksa mutane project khaine da hinkai nukhung baksa hamari manjagro hinkna hinkai takle bisiro ko to nujari anka abai chinango Twiprasa ni busu jorate jungja ungoi mana abon to tam sanai abo ti Twiprasa simia wansa bo mo wansa to Twiprasa notuna pal doldo papa ko lak borok khayo kasha chai me ama khakai un doro tam chali agi taw ko chai bon no ko khale ga to ma Twiprasa mo wansa to ma si nukhung khamla hamka ka ni saya sa ka mo khatam ta ba kha no ko tang mai lok chale ko no ko ta le sale wa sa ba nya Twiprasa ba nya taw kai je bono mane pun mate ba to ma wasa to ma Twiprasa tarani pun se water ma khal tan ma ko water ma ya pun ko ka pun ma ya kai ma tan ya ta to ke ni hi pa le ja ta ta kan bo so nggak awa bai mana tinang rogo Twiprasa rong ba bor tini borom beba jungja rog dan nungja kai mana abla tam hin khanai ta bo obo ji Twiprasa to ma Twiprasa mo wasa bahasa lekha pura tapi ya dokter pada masuk saya bahasa saya ni ya mana baik tu pun dia tahu kalau yang kami bahasa bahasa pun kita sama kita asal kita kai je ngol lukuro to muta bubgar mana baga phaijaman ba muta re khomna bagai abo mulai sih kum sama bubgar kai dia pun Kaya abo bai nor ni bukhare bahai matanga taka je butai bukhawa ta mi chhan ta ko hai tong ni la si no bukha pa mo ma saya ke nung je ora chantai khai man bisi buchurang bai khawa tane asai kata 15 bosam ka abo jara da khada je osu jara khai na ta lai baro actually bosam Angke chantai ng sigang tam khai na mo tane raja tikit sai khna ga ta tan tal tai ko ka ko de mo su po so de mo sa ka ba ka le mu ka
약종과 만성과 나라면서 따라 접해서 막다 안 이게 신나게 농가에 보면 망다 양쪽으로 아마 야무도 가만히나 뭐 와서 또 그래서 약기 갈림 몸처럼 진짜 아고 가서 좀 해봤어요. Kharchi mutayo khorok chibre mutai tongo hwnwi chibre mutai hwnlaio phia baksa wansuk kerang rok salaio Bubagra rotno maniko amolno Mwtai Dophani brahmon no mutai rumung palemung yapri rwjakma bai aryani hindu Raida Kerong hawa hapakya hwnwi baksa salaio Kharchi mutai chibre mutai rokni mung sanskrit bai phajakmani rotno maniko amole simi hwnwi tei aprono Kharchi mutai mung khwlaijago chibre ungo hwnwi phia bobo kubui bobo soi bobo tatal chiri nathai klaio hwnwi wansugo hastini wansuk kerang lukuro